C'è un tale piacere C'è una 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 di alto a tutti La sconfitta non ti si addice principe Non mi fai paura Assaggia la mia lama Non è alla mia altezza Tutto qui quello che sai fare Ma come c'è successo? Non mi fai paura Non mi fai paura Non mi fai paura Non mi fai paura